Ntawm no na, peb lub nroog Moos Cab ntawm no. Zoo li no. Ntawm no peb tsis yog nyob saum lawv lub roob, lub roob yam, ua tsaug nej zeb yam, peb tsis yog nyob saud na no. Peb nyob qhov twg no? Xab Tha Nis Xu Phauj yam. Tam no lawv lub zos Xu Phauj, ho lawv tuaj noj qhov piaj thiab. Lawv tuaj noj qhov piaj thiab lawv tuaj noj fawm tas mij nram no nram lub zos no na yom. Puag pem no yog lawv lub nroog Moos Cab na. Ntawm no yog txoj kev, tim no tsis yog txoj kev na, tim no yog tus dej yom. Qhov loj loj nej pom tim no na, txoj kev na. Tsis yog, tus dej yom, tab sis lawv kaw ob sab ces kawg txoj kev. Zoo no na, sab puag tom no tau kheev. No peb tuaj ua si na. Nyob puag saum no na. No na, teb chaws Moos Cab no. Tej roob tej hav tiaj tiaj li no xwb. Ob lub tsev ntev ntawm no yog ob lub tsev uas lawv kawm kho tsheb na yom, nyob rau sab Xais Xus Npus no lawv kuj muaj tsev kawm kho tsheb thiab yom. Muab hais los ces kuj yog ib lub, ib yam lawv hais yom, mos xos koom cab lawm thiab yom, mos xos pees los thiab yom. Tsam no yog Xus Phauj na, rov qab tso ib lub nej tau saib. Saum no na, kho siab kawg nkaus nyob puag saum no. Sab ntawm Moos Cab puag pem yog sab pem rau sab Mos Oo na. Ntawm no yog lawv khawb ua tsi mas yog cov dav luaj. Ua tsev los. Ok, saib no na yom, Xais Xus Npus nroog Moos Cab zoo kawg nkaus na, ntsa iab lawm xwb thiab. Hmoob Moos Cab kuj phav thab nas kawg nkaus li na. Peb ib co Hmoob coob nkaus na.